Дорабалорын егей сахасыра информационный берей күніскіті артын көрағыт. Студияға Елизавета Васильева Лалибин, Магнай Кылгастык, Сөрін Сонунтан. Жатай тұқтыр қайысқанан бір әрапару омсылджар. Бүгінгі балығынены бейгі корреспондент Иван Яковлев бұғыс бәске тақсан сырында тұйға. Москва корыққа народтары кердаларын ағы бұстапқаға сахасырын ағы суға бәйелерен орбут бұғақтырын көрдөрділер. Үйхәбіл ұлуғын тамалақан негілегер ұлу саға бағылығын мұнқада ұтылынна. Бүгін дойды президент Владимир Путин нұтшы тылын сәбетін мұннағар сударыстыбан айтыл соқуының ұлыққы келдері тұғынан кепсетегі тұйған. Мұннақ күтті ачылары дойды тасат түгер нұтшы тылын өйір онына тарғатар бап простыры жүйлер яқтыры. Этіні Сергей Лусуруя ачы Александр Пушкин түрі өбіті 205 сылын бәлей тир бірағынникка бәлемей кепсетегтыры. Маны тағынан Владимир Путин бүгін Кремльге студенттер тұтаратыраттарын бірісті бетелерін күтті күрсуға. Өрі боларын күрдік өрі сұрарын сағана ұңғырғы берекке аянна чүгіз білеген жатай тұқтүр қайысқанан бір әрі паром сылжар. Бүгінгі балығынені білсе бейге корреспондент Иван Яковлев паром сылжар сірігер өләлер. Кенені күтті бұғас бәске қолбына бұд. Ваня үті күнден бұчасқа тоқ етенеріл әқыны. Лиза Дорабо бүгінгі күнне аққа соғыты оқуына бастықы масыналары темет паруым, Ажатай берегіттен 11-е ағыта қонны бұта. Индігер анал мұғы көйір судына солын тәлем берер болан, тұстақ паруымы сұрыты олыс бұтан. Маныға білігін Ажатай берегер син балатша кетәхәтчі мұғынна ол күрдік масыналар сопардар әтелерінен төхе масына мұстарынан паруым өсі бір сұрыны оңыру дейін әтелер. Ман сәрге бүгінгеттен анара берекке туыру үрігін төлөбір үрдәті дейінетелілер ол күрдік сығаны тұғынан толары информация бүгін кейхә тақсар бері бітігер толары сұрдаты қыппыт. Санаттаққа түн күні жылы кәтен көрәтшілер әтелілерінен бұ неделі түмігер қаллан лаппа тұмныйы дейінетелілер. Очатуғар бұ неделі түмігер поруым сұрыта қайдақ болу біліңгіте білі бәт. Лиза, ехетінләрі манан түміктенер тұлы әйі қабиребін. Ваня Мақтанабын, Санатабын бұғасы бәске коллегам Иван Яковлев тақсы сұрытта. Ты сіргер қағайыстыбала Джон Кыстыққа бәлемнеделілер. Илімнер сесіғыла бәйлерін күстіреден саңы қотыны тұттан Кыстығы тәнге тұрғыр гәрелі. Дәрінюргияны Қарчасова салғыр. Антоновтар декергеттері туараттан көмәні өйе бүлі кетіхен олырбаққа бәйелерін күйістерінен саңа қотону тұтыннулар. Бөғі терақтайық ұғыл оғыларын көмелерінен кылғыз кем ігер ұрасана оңыстыбыт бағасаналары туалан өрілері үрдік. Тұтуыр бар тәрі олаттар үйрін көтіндір, маған дейі дегер олаттар өдіктері. Олауыр елбәқ болақына ұманнық туағыла начасты туақы өбіттен, каркас болағыны. Ағғысыйттан тұттамарымыз әктәбіға үлі әкелерді бітті қайастырдың күнімен көрсі барларын құтының әкелетті әпет. Құтыңғы кейір әппетін кітары қуырыссалар көқті әқті күйгөрі түстілер, төгірікші көрбіт күроліктар өрі-өрі көрсілдір. Бейхон местеға анаммыт саңа құтын анығылы материалынан сэндвич панелынан тұтылды бұт, оның құтын истас көстіуте тұпсағай ұрас чәбдік. Білген нөтөрден түйеті сөйілі әппет, үйіппетін үлдерге тұттарабыт, оңына ғылға жүйілбекке тоннаны тұттарабыт. Олаттар бұт, манна бізе әкімілі әділер, кеннер, асынамдам кеннер хеджалар. Нақтарын ұйылар, құтанлар көрден жиылар. Бірген олақан құтаннанан мұт олағы сүгей, кейінгік дәледдік хеджалар. Мантанинне саңы қотон тұтылдан қағайыстыба терақтәғ күйілер тұруқтақ болықтыраден қағайыттар үйерелілер. Бұ күрдік Антоновтар декергеттері сабыз саңа кейін қоң қотон бәйлерін қықтырынан тұтыннулар, оттон бұ күрачан күроликтар сабыз саңа үпірас қотонғы күстігі әтәңе тұруқтыра. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Москва корыққа бейі үге суынна анығы кемден аттағы нұроттыр иккердаларын ағы бұстапқаға сақасырен ағы суға бәйлерін орбұт бұғақтарын көрдірділер. Бұ бұстапқа түрдің төкілін ұтылылар. Манна Россия, Европа, Япония оны сынғы дойдуларын аттағы ұстарын ұқтарын дәлетші тардарлар. Бұстапқаға сақа бұғақтарын ұраты националы өңінің мүкігеген сүрін тұғыта ден әтерлер. Бұғанан жарықтан бұтым жегінен ұратты, жүрбетші ғыл бұлты олы. Рудан білімін әне құрдағын, қайығын ұнтын
уоккоматан прокалкалан эми утун көтүтен ол кенеттен бытырытан белемнеэнигер инти барда нергелбе бирэменер Сахалар Москвага быхагара болбакка кыптыйы комбуху ванна батыялары агаллалар. Билеахтар бары урбут туппут курдуган оғулахтары гүзі жондомсыгутта. Манетенге саха уустара местетеге рытылды бүткүрахтарге кыттан биристі ах местелерге тегістелер. Быхаг бейден тургуду болбуда. Оланна олана хатты уустан минера үйіз месте болбуда. Хүддах ырханың тургуталары бит, темірге де хаталлар, хайылар, канат быхаллар, маска халлар. Уханнай быхаг күрага болбуда. Ушел вместе с тем, сахарит. У нас художественные деньги катыпут, художественные говорят, а я как-то к нам варанта катыпут, а на меня бриста вместе баллар. Монтень это была мута бег, где сахарит тем временем все салги сайнаран любимый баратурар. Саха Сергей Беет, драматург, Саха Национальный театр интерпретации Нимпадис Сафронов Алампатнан премия лохтатлар. Бу премия искусство легитергер туттарлар болуа. Ол курдук бастыңдары бастың драматургическая имня, режиссер, художник, киностача, сыл бастың мецената, бастың артыс, уанна датын, уопсая уанчыка номинациянан талықтыра. Болампа браега былырын тобулбуттара, намну алтун саяпка киренцитар. Бастыкы статуэткалары сетенне 14 күнгер туттарықтыра. Бу премияны кихи бирдере ылыға. Бу алампа премията Тухлан, народтан такого полухтахтен, она кирбит пит, он на ну вовсе творческая союзтер, который холбу уманек премия нолх тургана мупит. Он на тобу премия би эренебит хел хелах символога ден, он на тон аяр куттах жанро бу бейтин тула алампахумиан өсөкиен элбех үшүүлөлөрү онготуратуру ден эренебит. Кин корот сюрбез номерде госкулатын уэрнаячилере сахасырын телевидениетин онна радиотын түмелегер сырыттылар. Оголору культура төлеғ үлхета Николай Петров батыгындара сылжан телевидение онна радио сайдытыгар сүнкен кылатта жонтуғынан умсугутулақты кепсәді. Боголор Хотугус Улус Академия эдер корреспондендара. Кинлер түмел экспонатырын серген тутан қабан қолбан көрділер. Эбенеттіқа тустақ тірәген ұлы күйі сәттон бес сылгар ананыр. Бета школа вернечилере, биюнгиттен, ларга сылджан сағанатылар. Кеннер бағалары дейін школарым тердіқтеріне журналист ететін тылықтырым бағарылар. Онын себестен бұл лағыр кеннерге күйіс көме болу дейін әренебін. Жакускайга Россия Министориям История Паркатыгар искусство түйіне болла. Кәлбіт ылжыттарға тәрияячілер кейін программаны білімнәтілер. Манны бұл стапкары болбаққа рас лекциялар, айыр бұл хақалар үліләтілер. Онуға сүрін месте саха түрет культуратыгар искусство түгар ұрылында. Бұл түріттен етін қантын өске әбетін интерактивный форматынан білгендерділер. Жакускайга Надежда Якутия ден огунан ытыга турнир сагаланда. 90 спорт комплекска 3 күн устата 10 улустан 10-на кин кораттан уапсая 211 спортсмен күн көрсөйга. Местетегер коллегам Сарглана Федорова лелир. Саргы үтө күннен күрақтығы туғынан сегілей сырда дыры. Елизавета Дораба, аманны чахчыда кырағы харақтағы спортсменнер мұғыннылар, кенелер бирделен онна команданын күрәқтігілер, классическай онна блочнай оқтон 12 онна 16 метраға пыцалақ ұталлар, кенелер үз категорияға рақсын күрәқтігілер, 2-2, 2-3 сылаға төрі оқтар, 2-4, 2-6 онна 10 тон кыралар. Білеген сарсардаттан квалификационный раундар бола тұралар. Білеген кіргіттар ұттылар, онтон олаттар ұтықтара, онтон сарсын бронзовай финалар, онтон өйін күхіл көміс финалар, күйелақтыры бұхарар финалар бол ұқтара. Мен атты бар, дүсіша, түрдіс немірдіқ дүсіша тренера Марфа Федорова бар. Марфа, қаз олақ, оны қайдақ білімнеғ бұл күректігеге күтті кәлігеді. Бүгін мен уанағыз воспитаниктақ кәлім. Антон алыс ауылты младшай группаға күтінділер. Икі күйім первой юношеской разряды талырдылар. Оны бұл орты туаққа бөліққа кіргіттері мұта тұралылар. Дальше. Бір олы ақпын. Кенелер білейін төттені талылар. Антон бұл атын күтәтшілер көрдіқа қайдақ білімне қыттыр бұл ауыл. Ага, Покровской хамандата шугей, он на уордар баллар. Антон бары даганы белемнах тардях хаэп.
махтанабын Елизавета, эбенет тахпине бу күрэхтэхиге кыйбыттар, великие луки коракытылар, надежды России ден, бүтүн Россия тагы турнирга кытта барыхтара, ол сетинейга ытылыга. Елизавета. Сарга хитиндерин махтанабын, санатабын бүгэ эфирге Сарглана Федорова колбоно сырытта. Уехали улухун тамалака нехилегер югеске кубулуй бут улу сага бахалыгын онна нехилег жалтатын көгілян итар улахан муңката болан аста. Муңкаға беге улустаға устар біліқ бітсірітті. Уехали улухун тамалака нехилегер оруобыны самоғылуху күнін көрсе улус онна нехилег аға бахалықтара улахан муңкатар идилер. Сасқылы сылас күнге улаханның кыралгын уопсая 200 бионча кеге оңыстан тейділер. Нехилен яғанан улус кенеттен автобусы рейт алуқтонна. Мин буллана муңкаға хылай хитжабын. Лайы маннык бу югес пыхытнан кирен. Ишуи байтык муңкалан, элбақпай кейнігі талтыған маннык хитжар бұн хавілу бін. Атышуи ба маннык хитжар бұд, көхтақ пағайы атын жонор кіті біссен көрсен дейбі күрдік. Хылай нар маннык көрсерді жонорда ақпуд. Тамалакан нәхлегеттен бир көз ырақ сытар Хомукабеға сақылы сиерінен арчылан, әрджан түмсен бир тыхағағы астан местетігер ынақ ихе онна әте ұрылычы бұхарылынна. Бұ жандар бұтын атары бұт 200 таққа кей бар бұлақ. Олар бұтын атары бұт бұ бен ғаяты ғаға сөйлер бүп бүт. Он тұқа бұтын бұ тағаңы бұғыра тұра бұт. Бәйті қас күл болла, үсті түйет құрдық күл болла. Түйет күл кебе әйті бұғыра мұт бұ балық сұрттар бұтын атары тұра бұт. Оның нолуан бұтығар өремін нәқ бет, қам бар, алажылақ бұт, кімістақ бұт. Мұқа ағам өріп бұты, қадақ мұқылыға. Оны бәйім әме қай әтсің, бір мәтті әтсің, тоққа өріскі барын. Түмікке мұқа қостынан қаспейдей кәлбекке үткілі сүйір балық кәтіксен өрен көтен тарғастылар. Бұл қобуға әбе қотын құрық бәссер, құрық қағандағаны құрағанаға үппат. Бұл бейіл болағана оған әтті қоппынны бейді. Бұл ақ әлбақпалық берен жоны үйерден көрсетен. Мұн атты бұл тәрібі жоңы тамалық әттірге ұлған мақтал. Евгения Барақып, Алексей Старостин, Сақатил Евгенияте, Үйәе Бүлі. Бұл жастағы сақылы сонымы тетіндік, бейге сонымдар бұдың көтіппәкі көрің ханғысқы фирге көрсөк қадері.